Ahora con ustedes. ¿Qué se ve? Tomaremos a un nopal. Se ve negro. ¿Qué? Se ve negro. Así muy oscuro, pues. Ah, claro, estamos a contraluz. Número 1. No lo agarres como yo lo estoy agarrando porque te puedes espinar. Eso ya ves. Para agarrarlo con las pinzas. Chicos, así les tiene que quedar su nopal. Sí, le quedó muy kawaii. Mejor tú lo haces porque yo no me estoy quedando así. Haces a mí la sin color. Chicos, el primer paso es buscar quién de sus vecinos tiene una penca. Cree en ti mismo aunque te digan que no. Y luego, de preferencia, si el pedazo de nopal queda colgando hacia la parte de tu terreno, lo puedes cortar. Para que no tengas problemas legales. Bueno, él fue lo que hizo acá el pastor. No digamos religiones. El señor El Señor. de los cielos. Bueno, Como pueden ver, está quedando bellísimo. ¿Te fijaste? Bellísimo está quedando. chicos, así les tiene que quedar su nopal. Mira, hazle un zoom a su nopal de Ay, no, mira, lo tienen que pelar. un close-up. Mucho. Bellísimo. Chicos. Como que siento que si nos vamos a volver youtubers, ¿eh? Así Pero como, de meme, ¿no? como Juan Montreal y el de Dios y el otro. De En meme. Montreal. Ah, ya sé cuál. No sé quién es. Sí, creo que sale en el de fiesta de... Así se llama. De Redimidos la canción. Fiesta. Chicos, vamos a ser youtubers. La fiesta. Esta va a ser esta es nuestra primera vez hablando. Es nuestro primogénito este. Gracias La a los primicia. nopales, Pero empezamos además con el esta pastor primicia. tiene que el señor tiene que aprender a... El señor. Pastor señor. El señor tiene que aprender a decir memes y así, porque si no se actualiza. Sí, como kawaii, asterisco. ovni. No creemos en los ovnis. No, así se le dice. Tú, ¿qué te vas a poner de ovni? Chicos, y así tienen que hacerlo muy salvajemente. Muy salvajemente. Bien, ¿cómo le cortamos aquí todo al nopal? A veces batallas un poco. Si Miren, tienen unos cuchillos con filo, mejor, porque miren, aquí ya tenemos que se dé cuenta. Es nada más si realmente los nopales están muy feos o nuestros cuchillos son los que están bien feos. sí. Pues creo que son los nopales, porque ya le dejó de salir filas. Chicos, no pasa nada. Todo esto puede ser composta, ¿eh? Todo puede ser composta. Todo eso se lo vamos a dar a... A los perros. Enfoquen a los perros. Enfoquen a los perros. Son kawaii los perros. Esa de allá, chicos, se llama Martina y esa de acá se llama Bruneta, chicos, pero Bruneta ya está un poco vieja. Yo creo que a Bruneta no le va a tocar nopal porque no sabemos si pueda digerir las espinas. El señor ya le cortó la mitad del nopal. Es que ya me desesperé. No hagan esto en casa, por favor. Bueno, si están así como en un pueblo. Como nosotros. Chicos, en realidad les vamos a decir la verdad. Nos estamos preparando para el fin de los tiempos porque somos entendidos en los tiempos. Y vamos a vivir un apocalipsis zombie. Ya, lo tenía que decir. Esa Vale, bye. es la verdad. Entonces, chicos, estamos practicando y queremos compartirles. Voy a morir. ¿Cómo? Un tutorial de cómo sobrevivir al apocalipsis Con nopal. zombie. Au. Au, estoy al hospital. Chicos, pero no se preocupen. Allá ya estaba preparando nuestra fogata. Entonces
perro. No sé qué Para que es. vean que incluso enfermos podemos llevar a cabo estas actividades. Enfermos mentales. También. Ay, no, Nada ya lo no paso detiene. de aquí, ya no se puede. Te digo que está bien complicado. Yo sé que me resbala. Nada nos detiene. Nadie creía en mí, pero ahora que no sé qué. En su No, cara. Sí, no en va. su jeta. Chicos, esto fue una referencia a Juan de Dios Pantoja. A Juan de Dios Pantoja lo vais aquí más así. A Juan del Diablo. A Juan del Diablo. ¿Se imaginan que subamos este video y nos hagamos virales? De hecho, lo voy a subir. Sí, Sí, súbelo. ¿verdad? Chicos, Así empezaron los más virales. Sí, todo. Lo primero siempre da. Mucha risa. Sí. ay, no, ya me lastimé. ¿Cómo? ¿Con qué? Pues de apretar la tenaza ya. Yo pues lo estoy agarrando con la mano. Ay, no. Aunque me espine. Ay. No, chicos, no. Ya me quitaron varias espinas. Cuidado. Ay, pues es que espina. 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 Ay, mamacita. Ya me quitó la mitad, pues, señor. Dile así a Alejandro o Alex. Don Alex. Don Alex, así. Don Alex. Juan del Heaven. Juan del Alex del Gen. Nosotros no somos del Sky, somos del Heaven. Ah, de. El jura. Y Dios del rato. Alex, por cortar nopales. ¿Recuerdas? Ahí abajo. ¡Al ataque! Muchachos, en los... ¿Cuántos minutos lleva el video? 7. ¡Santo Dios! En 10 minutos pueden lograr esto, chicos. Pero ya eso que ya lo tenían empezado. Aquí podemos ver que no hay que comerse las raíces o no sé qué sean esas cosas, pero no se ven Son como venas. como venas. Oye, oye. Y si te quedan como aquí, pues nada más las extraes tantito, así. Miren, ¿ya vieron? Y se las quitas. Eso es tu tarea. Aunque parezca The Last of Us. Vamos a ir a cocinarlo y les damos el Síganos producto en después. nuestro canal secundario. Ese va a ser. Pero inglés. voy a seguirlo, ¿sí? ¿Eh? Sí, sí. En inglés. Y luego en portugués. Y en portugués. Aquí Portugués. tenemos a nuestra chef que está ya cocinando nuestros nopales. Para también hacerte en el canal de YouTube. Y aquí está, miren, para que vean que todo es genuino. Aquí lo vamos a poner junto a su hermano. Junto a su hermano. Aquí está, ya murió, miren. Y esos son los que ya salieron. También los podemos ver porque aquí tienen sus venas, como les dije. Si se alcanzan a notar, a ver. Sí. Y entonces... murió ahí el güey. Pero... Está rico. buenísimo. Buenísimo. Me voy a dar la tarea de lavar este. Voy a guardarlo aquí. Por si se nos fue algún algo. Algo. ¿Qué tal quedaron? Sí, ¿verdad? Y le ponemos a escurrición. Bueno chicos, eso es todo por hoy. Aquí Juan de Heaven. Juan de Jeve.